Saan nga letter? Letter? Apple. Letter? Apple. Ice cream. Letter? Apple. Very good. Letter I. This one. Ano saan eh? Letter? Ayun. Lion. How about this one? Ano saan eh? Kini, kini! Kini, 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 kini. Fa. Ha? Ano saan eh? Letter? Fish. Oh, fish. Okay, di na tamang letter sabi. Identify lang sa ta. Okay, unsa man eh? Kini. Horse. Horse. Very good. Ba. Very good. Ba. Ba. Aya sana. Ah, kini, how about this one? Tap. Ha? Tap. Letter? Tap. Top, anong top man na be? Kana sabi, letter? Bebe. Kini siya, letter? K. Letter? K. K. How about this one? Letter? How about this one? Kini sabi? Cat. Cat. Very good. Kini, kini. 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 Ball. Ball. Kini, how about this one? Kit. Ha? Kit. Sun. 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 Kini. Cat. Nest. Sun. Letter? Nest. Oh, nest. Okay, nest na siya. Kini. Kila ka na. Din. Ang sama ni? Kini sabi. Kini sa. Asa ni? Bulala. Ay, kini? Yeah. Bulala. Umbrella. Ito. Ito. Ah. White. White. Oo. So sa gawas color? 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 Red. Color? Ha? Red. Red. Kini, color? Lalat. Color? Lalat. Color? Pink. Pink. Very good. How about this one? What is this? What is this, anak? Fan. Elephant. Elephant. Sana? Tap. Tap. Letter J man na. Div. J for? Dos. Oh, juice. How about this one? Letter? B. V. Veg. Ball. Vegetable. Color? Cake. Ha? Cake. Unsa nga color ni? Lagi cake lagi na. Asa nga color? Unsa color sa cake? Mana. Color bra. Brown. Brown. Cake. Oh, cake lagi na cake. Okay. Sa po na mix man good po ni siya, good po ni amo agong mga flashcard. Kani. O. Oh, orange. Oh, Orange. orange. Hala. Letter? Monkey. Monkey. Very good. Monkey. Uy, Monkey hala. na. Unsa ni letter? Watch. Watch. Unsa ni again? Watch. Hala ko, very good gid sa akong anak. Number. Number. Oh, kita pa ta dere. Unsa naman ta ani? Na-mix naman good ni. Oh, ay, kini. Da. Duck. Wow, monkey. Monkey. Wow, monkey. Color? Asa nga color? Color? Purple. Oh, say color ana. Hand. Oh, hand. Lagi. Color? Hand. Hand. Oh, lagi. Ay, di. Sa nga color ang hand. Say color sa hand. Blah. Color? Diyos, oh, mo lagi na. Oh, si mong kamot. Hand. Ang shoes? Asang shoes? Monkey. Dili. Monkey. Dili. Lagi, lagi. How about this? Apple. Apple. A, apple. Color? Hat. Hat. Ay, nay hat. Hat. Gray. Apple. Oh, nay hat. Apple. Hala, unsa ni? Anak ko kaila. Hindi. Ha? Tay? Letter? Letter? Unsa ni nga letter? Letter? Bada. Oh, kani siya? Atilon. Letter T. Letter T. Tay? Hindi. Tiger. Yes, tiger. Color? Tap. Color wa. Color? Watit. Mm. Na.
Anak. Nakalibog manggod po do eh. Ayan, Ang color na yung mga Ayan. Ang say color sa egg? Color? Adel. Saan naman eh? Ay, kini, letter? Anak, kini, letter? Wala na ni. Sige, letter? Kanisa. Sige na. Ayos na pangbungkaga din, ha? Halan, naputol. Unsa gali ni? One. Ha? Also one. Say. Kusga. Unsa ni? Say? Dilaan. Dulaan. Xylophone. Hina kay kagtingog. One. Na siya. Wala naman eh. Ay, unsa naman tao ni? Nangaguba naman eh. Kini?